globaalne pilt jäätmekäitluses on õudutekitav. Paljud meist küll sorteerivad prügi ning üritavad tarbida nii, et tekiks vähem jäätmeid, kuid ka sellisel juhul möödub suurem osa jäätmete elukaarest meie silma eest varjatult. Selleks, et mõista, kuidas jäätmekäitlus toimib, tuleb vaadata suurt, globaalset pilti. Sellal, kui meie käime ringi puhastel tänavatel, on palju õõvastavaid näiteid kaugetest plastiga reostunud randadest, jõgedest, kuhu kallatakse jäätmeid, põlevatest prügimägedest ja nõnda edasi. Teema on üleilmselt oluline ja aktuaalne paljude riikide jaoks. Riigikontroll avab seda omalt poolt jäätmekäitluse auditeerimise e-kursusel. Meie jaoks on oluline näidata seoseid ja konteksti selleks, et kursusel osaleja näeb suurt pilti ja seda, miks jäätmevaldkonna auditeerimine on oluline, mis on selle valdkonna peamised valukohad ning kuidas neid valukohti kõrvaldada. Audiitori jaoks on tähtis aru saada sellest, kuhu selles valdkonnas oma mõtted suunata ning milliseid küsimusi tuleks küsida. Keskkond ei tunne riigipiire, mis tõttu tuleb tihtilugu seda kaitstes, majandades või eelnevalt auditeerides teha rahvusvahelist koostööd. Riigikontrollile pakub e-kursuste loomine täiendava võimaluse jagada oma teadmiste kogemust nii üliõpilaste kui ka erasektori praktikutega. Kuid meie peamiseks sihtrühmaks on eelkõige teiste riikide riigikontrollide audiitorid. Kui tavaliselt on e-kursuse loomise oluliseks põhjuseks soovi jõuda laia sihtrühmani, siis meie puhul oli vastupidi. Meil oli selline lai sihtrühm juba olemas, geograafiliselt lai sihtrühm oligi tegelikult selle kursuse loomise põhjuseks. Ja meie kursuse osalejad tulevad maailma eri riikidest. Jäätmekäitluse auditeerimise kursust oleme läbi viinud 3 korda. Kokku on selle kursus edukalt läbinud ligikaudu 500 õppurit enam kui 60 eri riigist üle maailma. Seesuguse laia sihtrühma tõttu on meie jaoks olnud oluline, et MOOCid on juba olemuselt vaba juurdepääsuga, allalaaditavad, sest kõigil osalejatel ei pruugi olla juurdepääsu kiirele internetile või püsiühendusele. Jäätme MOOC on järjekorras juba 4. keskkonnauditi kursus, mille me koostöös Tartu Ülikooliga loonud oleme. Kursust luues soovisime, et see oleks ka meile endile huvitav. Tahtsime pakkuda tuttavale valdkonnale uut vaadet. Näiteks räägime sinimajandusest kui uuest võimalikust majandusmudelist. Samuti tutvustame moedisainer Reet Tausi välja töötatud moetööstuse taaskasutuse mudelit. Kui teised inimesed oma aega vaeva kulutavad millelegi, mida ma olen loonud, siis ma tahaks, et see oleks asine, et see oleks praktiliselt kasulik. See oleks teatud mõttes respekt nende inimeste vastu, kes tulevad õppima. Sellest põhimõttest me oleme lähtunud selle kursuse tegemisel. Jäätmekäitluse auditeerimine on lai valdkond. Meie lähenesime sellele audiitori vaatenurgast. See tähendab, et teeme rohkem praktilisi näiteid ja soovitusi. Kursusel osanete hulgas on väga erineva taustaga inimesi. On neid, kes keskkonna ja jäätmevaldkonnaga puutuvad kokku esimest korda, aga on ka neid, kellel on juba pikem kogemus. Seetõttu oli meie jaoks väljakutse, kuidas ühe kursusega katta nii erinevate osalejate huvid. Ilmselt eristab meie kursust teistest e-õppekursustest see, et meil on väga palju elulisi näiteid. Ja need on päriselt tehtud audititest ja need auditid on tehtud maailma eri paikades, eri riigikontrollides. Ja tegelikult ongi see kursus tehtud koostöös rahvusvahelise keskkonnaaudiitorite organisatsiooni, see on siis INTOSAI keskkonnaauditi töörühma liikmed.
Paljud inimesed näevad probleemi looduskeskkonnaga ja paljud soovivad seda muuta. See kursus on osa sellest katsest aidata seda teha.